Despacio, despacio, tranquilo, tranquilo. Ya lo agarré, ya, sí, ya no se dice, no se va ahí. Hijo de puta, come cheto. ¿Viste bueno que viene acá para acá, gordo? No, ahora no, de aquello dije, de acá no me muevo. Mirá, Mostralo, mostralo, mostralo. Mirá qué bichito, papá. Para vos, Roberto, la concha de tu hermana, que sos el único pescador. Toma un besito. Qué hijo de puta, mirá. ¡No! La concha.